Nyob zoo rau peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj los yog peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas peb tuaj sib ntsib thiab sib koom nyob rau hauv YouTube los yog Facebook thiab txhua txhua tus uas nej ho tuaj saib peb ntawm no na. Hnub no kuv ho muaj sij hawm me ntsis kuv yuav los tham me ntsis peb kev khwv noj khwv haus nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no. Qhia rau peb, peb cov nyob teb chaws Amelikas no mas tej zaum peb yeej paub lawm, yog peb cov uas nyob rau sab qab teb los mus rau sab nruab nrab teb uas peb ua ua teb no ces peb yeej paub. Tiam sis cov uas lawv ho tsis ua teb, tej zaum lawv kuj tsis tau paub thiab pom thiab. Thiab ho muab tham me ntsis rau cov teb chaws uas nyob ntuj qub qab xws li Suav teb, Thaib teb, Nyab Laj teb thiab Nplog teb. Es nej xav hais tias peb tuaj nyob lub teb chaws Amelikas ntawm no ces yog ib lub teb chaws vam vam meej lawm ces yuav tsis muaj teb ua, yuav tsis tau ua teb lawm es yuav ua hauv company los yog nyob dawb lawm xwb. Tiam sis mas hnub no kuv yuav los piav qhia nej txog txoj kev khwv nyob teb chaws Amelikas ntawm no, vim rau qhov hais tias xoom coob ces lawv tsis tshua thaij tej teb no lawm, tab sis nim no kuv yeej pom sawv daws thaij thaij lawm thiab. Ho yav nram ntej ub uas peb tsis tau tuaj txog lub teb chaws no mas yeej tsis pom lawv thaij tso, ces txawm nej txawm peb los tib yam, peb yeej xav hais tias ntshe yuav tsis muaj teb ua, ntshe yuav tsis muaj zaub iab, tsis muaj dib li peb nyob ntuj qub qab lawm. Tab sis tuaj txog teb chaws no mas zaub iab mas haj yam mos tshaj, ho tej me dib los haj yam loj tshaj teb chaws Los Tsuas lawm thiab mas. Peb nyob rau sab nruab nrab teb na, ces sab ntawm peb no no mas peb yeej ua nyob ntawm tej lub zos thiab xwb. Tej lub zos mas ua qoob ua loo los yog tej niag txhiam laj txhiam xwm no kuj zoo tsis heev, tiam sis tej lub zos mas nyob li peb lub zos ntawm peb no mas peb ua mas zoo zoo kawg li thiab txi txi heev na. Ces ib txhia phooj ywg mas nej hais tias es yog lam dag xwb los tiag los yog muab de los tso xwb los yog peb rau chim dab tsi es cas peb cov khoom yuav txi ua luaj no, tab sis kuv xav hais tias tej zaum yog cov av zoo ces nws txi xwb. Peb kuj tsis tau de los ua ib pawg nws txi nws, ces yus muab fawb ces de, thaij duab los yog de mam de xwb ho. Chiv los peb kuj tsis rau ntau vim rau qhov cov no peb ua los noj ces thiab muag raws li cov zej zog no xwb ces peb tsis xav rau chiv. Ces yog yus yuav rau chiv ces yog rau thaum yus nyuam qhuav cog cov noob es koj tso xwb ces thaum nws pib tawg paj txi txiv lawm txhob rau lawm, yog rau ces nws yuav tuag thiab nws ho cia li kub hnyiab lawm na ces tsis zoo lawm, ces txhob rau lawm. Ces nws cia nws mam zoo nws raws li tha ma xaj xwb os, thiab nws txi nws raws tha ma xaj xwb na. Ces kuv paub kuv tus kheej ces kuv yeej ua li no xwb os, es kuv piav qhia li ntawd rau nej. Ho nyob lub teb chaws Amelikas no mas peb yeej ua teb ntau kawg li thiab. Sab peb nyob ntawm no no ces peb ua teb ntseeb xeem thiab, ces teb ntseeb xeem mas Amelikas lawv ua ces peb tsuas yog mus ua tswv, lawv yog tus cog, peb tsuas yog coj neeg mus ua xwb ces peb yeej ua ntau ntau, lawv yeej ua ntau ntau kawg li na, yeej tsheej pua acre lawm xwb. Tab sis mas lawv yeej muab ntaub coj los vov li pheej tso nej pom pom ntawd, ces yeej ob peb roob ob peb hav los lawv yeej npog ntaub. Ho peb no ces peb ua peb cov txhiam laj txhiam xwm no no ces yog yus ua me me noj xwb no ces twb ua tsis txog 1 acre os. 1 acre mas lawv tseem muab faib rau plaub tsw los tsib tsw ua na, tiam sis ntawm wb ib txij nkawm no ces wb ua muag thiab ua noj thiab wb tej me tub me nyuam tej txheeb ze tej puav leej tuaj nrog wb de noj thiab ces wb yeej ua ntau thiab os, wb yeej ua txog li tej xyoo wb ua li ob xyoos ua ntej ces wb ua 4 thiab 5 acre, tiam sis xyoo no ces wb yeej ua li 6 mus rau 7 acre lawm na. Ces lub sij hawm thaum wb los ua cov no lawm no ces kuv tus txiv ces nws nyob tom teb ntseeb xeem saib tib neeg ua teb tod, ho kuv ho los ua cov no ces yeej tsis muaj sij hawm kiag. Tsis muaj sij hawm ces lub sij hawm uas khwv khwv no ces thiaj tsis khoom los teb nej thiab tsis khoom los sau ntawv rau nej, ces saib nej tej movie nej tso los wb saib hauv lub TV loj xwb ces tsis tshua sau tsis laib ntawv no hauv no, tsuas yog saib tau xwb ces tsis tau sau ntawv rau nej, zoo li nej tsis pom xwb. Teb chaws no mas peb khwv tiag tiag li na, yeej tsis muaj lub sij hawm kiag li, sawv daws mas nyias khwv nyias mas huas tsis yeej. Tej qoob tej loo no peb yeej ua txhua txhua yam li nej pom no na. Peb yeej ua peb cov Hmoob tej zaub, xws li zaub ntsuab, tej nyuag taum ntev, taum rau nreeg, taum mog, taum lag tej ntawd los mus rau kua txob loj kua txob me, los mus rau dib thiab taub. Dib los peb kuj ua ob peb yam dib, kua txob los tib yam thiab. Me qij me dos, ntug hauv paus, qos hmab soo, tej taub Hmoob taub Meskas tej ntawd los peb yeej cog txhij txhua li na, ces peb ua ntau ntau yam thiab na. Ces khwv khwv kawg li, yog muab xam mas tseem khwv tshaj teb chaws Nplog los yog ntuj qub qab thaum ub yus khwv, tiam sis mas ho yog muaj lub tsheb pab lawm, es xuas tsheb ua ntau es yus tej qhov tsheb ua tsis tau xws li dej no ces yus laib siv tes, thiab tej qhov dob es ntawm lub hauv paus ces laib siv tes, ho tej qhov uas tsis ntawd ces yus ho siv ua cav laij ces mam dob me ntsis thiab. Ces tej txiv laj txiv xwm ua no los yeej ntau kawg li thiab, tseem yug qaib thiab no na. Peb nyob teb chaws no yeej yug tau qaib, yug tau npua, yug tau nyuj, yug tau cuaj me es os tej ntawd tib si thiab yaj thiab, tab sis yug tsis tau twm, tsis muaj twm. Teb chaws no na muaj nyuj xwb, es thiaj li yug tsis tau twm xwb ho. Hais txog txoj kev khwv no ces yog yus xav ua dab tsi los yeej tau ib yam li peb nyob teb chaws ntuj qub qab thiab, tab sis yog yuav tsum yog yus muaj av na, yog yus yuav tau av lawm no ces yus ua dab tsi los tau tag nrho, ho yog yus tsis muaj av es koj mus xauj luag tej av xwb no ces tsuas yog ua tau uas nim no qoob loo xwb, yug tsis tau tsiaj thiab yus ua tsis tau ntau yam raws li yus txoj kev ntshaw thiab kev xav. Ces yuav yog yus muaj av, ho tsis muaj ces yus ua tsis tau ntau yam thiab. Ces peb nyob teb chaws no los yeej khwv khwv ib yam li nyob ntuj qub qab. Kev khwv noj khwv haus ces peb nyob txog lub ntuj twg los peb yuav noj yuav haus ces peb yeej khwv na. Yeej khwv khwv thiab os, tab sis mas hais kiag ncaj tias cov neeg ua teb mas lawv cov lawv tos peb tuaj peb khwv nrog lawv ua teb thiab los lawv cov Meskas los kav liam, Hmoob los kav liam, lawv cov xub xub tuaj lawv ua teb mas lawv muaj nyiaj tshaj plaws na, ces yus pom lawv ua teb ces thiaj xav los nrog lawv ua teb na. Ho yog yus ua hauj lwm tom company xwb no ces yeej yog yus yog neeg txawj neeg ntse, yog lawyer doctor no ces yus yeej tau nyiaj ntau thiab, ho yog tsis txawj ntaub txawj ntawv yus tsoo company xwb ces txaus noj txaus haus xwb. Ho lawv cov uas lawv ua teb no mas lawv tseem tau ntau tshaj thiab na, ces ua li lawv dag teb chaws Amelikas no mas tsis muaj nyiaj mas ua tsis tau teb no, vim rau qhov yuav lub tractor los laij thiab koj ua teb no mas nws nyuaj tshaj ua hauj lwm na, nws muaj ntau yam tshaj. Ho ua hauj lwm mas yus tsuas yog mus ua txog moo ces yus los xwb, yus tsis tau ua dab tsi ntau ces yus tsis npaj dab tsi na, ces zoo nkaus li yus tsis tshua nyuaj siab. Tab sis yog ua teb no mas nws yeej yog ib qho nyuaj siab thiab nws yeej siv nyiaj txiag ntau dua thiab siv khwb mws li Nplog hais ntau dua thiab no na. Ces cov neeg ua teb ntawd lawv yog yus pib tau lub hauv paus lawm ces yeej muaj nyiaj dua thiab mas lawv yeej tau muaj pom lawv yeej muaj nyiaj ntau dua thiab. Yog neeg ua teb ces yeej hnav tsis tau ib cev khaub ncaws zoo li na, tib co lo lo av xwb os. Ces lam qhia me ntsis me ntsis li no rau nej es kom nej paub tias peb nyob teb chaws no los peb khwv khwv ua teb ib yam li nej nyob rau ntuj qub qab thiab es nej txhob tu siab thiab nej txhob xav tias cas nej yuav yug tau los rau lub teb chaws txom nyem es nej yuav khwv ua luaj, es nej yuav ua teb nkaus xwb tas sim neej no, tab sis nyob lub teb chaws twg los yeej khwv thiab yeej ua teb ib yam os. es kom nej zoo siab hais tias peb twb nrog nej ua ua teb thiab no es kom nej thiaj li zoo siab thiab es peb sawv daws ua na, peb sawv daws ua teb os. Es nej xav hais tias ub, Hmoob Meskas twb ua teb thiab ces peb los ua thiab no nej thiaj muaj siab na, peb sawv daws ua teb os. Cov no yog dib Fab Kis na, peb cog tau thiab os, teb chaws no thiab ntawm peb lub xeev no na, thaum ub mas cog tsis laib os, tiam sis nim no kuj cog laib thiab kuj txi txi kawg li thiab os. Ces peb kuj cog tau txhua yam thiab tab sis mas cov no ces tsis tau muaj tab laj yuav ntau ces peb tsuas cog me ntsis noj xwb. Ces kuv qhia rau nej sawv daws paub li ntawd es yog tias muaj dab tsi los peb ho mam sib cog kawm thiab saib ua ke mus na. Peb thaij peb tej niag qoob niag loo rau nej nrog peb saib xwb es kom nej zoo siab hais tias peb teb chaws no peb khwv ib yam nej thiab no na. Es nyob zoo nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, es lwm hnub peb ho ua dua lwm cov no los mam thaij. Cov no ces kuv tsuas yog muab cov uas kuv thaij cia lawm coj los hais lus thiab los qhia rau nej paub hais tias peb nyob teb chaws no peb yeej ua txhua yam li uas nej pom no xwb mas txhua yam nej pom kuv tso no ces kuv yeej ua tag nrho li os. Cov no ces yog cov kuv ua es kuv thaij rau nej saib xwb na, kuv yeej tsis khoom mus thaij leej twg li li os, thiab kuv yeej tsis khoom es mus saib qhov twg li ces kuv tsuas yog ua kuv cov no ces huas thaij thiab xwb, kuv tsis tshua khoom thaij thiab vim rau qhov tias lub sij hawm uas tib neeg lawv xaj khoom lawm ces koj yuav tau de, yuav tau npaj cov khoom no rau lawv lawm ces yus twb tsis khoom los thaij li na. Ces tsawg tsawg zaum ces yus mam thaij tau me ntsis me ntsis xwb ces tsis muaj sij hawm los thaij na ces thiaj li tsis tau thaij ntau. Lub sij hawm thaum yus tab tom de ntawd na tsis muaj leej twg thiab yus ib leeg xwb ces me nyuam lawv mus kawm ntawv ua hauj lwm tag ces yus tus txwj nkawm los nws mus ua nws hauj lwm lawm ib qho lawm thiab ces yus ib leeg xwb ces thiaj li thaij tsis tau li lub siab xav rau nej sawv daws nrog peb saib thiab pom na. Tej kuv lov ua ib thoob ib thoob ib thawv ib thawv no ces yeej yog npaj rau cov luj qhab lawv tuaj thauj lawm thiab xwb os.